Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 6. We're almost already at the halfway stage with Not Me. Now, with the last part of the episode 5, where White was captured, and it seems like it was the gang doing this as a ploy, maybe either to question him about why he's been so weird, or it's a tactic they use to show how to not buckle under pressure of interrogation. Maybe it feels like it's some sort of ploy that they're doing to him to see who he is or to see if he can handle situations. But I guess we'll find out. If you're wondering why all of a sudden you're going to see me wear this, it's why you should never shave just before doing a reaction. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Here, they're using noise as a scare tactic. Let's see what they're really up to. แบ็คมึงค่อยๆขยับมานะแล้วก็มาแก้มัดให้กู So I mean, is it a method to see how they could get out of being captured? เดี๋ยวดิถ้ามึงขยับอีกนิดนึงอะนะ หัวมึงเละแน่และแก๊งพวกมึงอะมีใคร Jesus. พูดมากูบอกให้มึงพูด Remember, they don't. Yeah, it's you're not supposed to give information away when you're being interrogated. ว่าพวกมึงจะไปโรงงานกันน่ะเพราะฉะนั้น Oh, กู do ไม่ you? เชื่อที่พวกมึงจะมีกันอยู่แค่นี้ And how would you know this? หนึ่งสอง That was a long pause between 1 and 2. มีอีก3 คน มึงว่าไงนะ หยกแกมกุมภาเจ้าของอู่ And then he says all of their names. เชี่ยเอ้ย Yeah, see, it was a ploy. I knew it because they said before, like when you're มึ interrogated. งขายเพื่อนได้ไงวะ Okay, so I felt like I did say about it being a ploy, and it makes sense because under interrogation, it's not to give away information, and he just buckled. And it feels like they've done this type of thing before. Also, Gunpowder did put tear gas in the room before. So why aren't you like aware of your surroundings and these type of things? Also, someone quite smartly said, and it could be true, is when Graham gave White the dessert, and because he knew Black wouldn't like it, and it was to see what was going on. Sold out your friends. มึงทำแบบนี้ได้ไง ขอบใจมากพวกมึง It's true that he was quick to say who their names and everything. นี่พวกมึงรวมหัวกันหลอกกูเหรอ กูไม่ได้หลอก Are you surprised at this? Yeah, I mean, he's tested you ท before. ดสอบว่ามึงไม่เหมาะกับภารกิจนี้ไง มึงจะพาพวกเราไปตายกันหมด มึงรู้ตัวเปล่า ที่กูทำก็เพราะกูช่วยมึง ชีวิตมึงมีค่ามากกว่าที่มึงคิดนะ Oh, he's shown that he cares for Sean. It's going now beyond just them being part of the gang. So I would say that was an unintentional declaration from White. I feel like White thinks Sean doesn't care about his own life. And we have seen the rest of them be quite reckless because of the missions that they have and what they want. I don't think they would be too upset if one of them died because of what they want to achieve. Whereas, because White's so new into this, though they don't know this, he probably worries about them more than what they're used to. They're probably not used to people caring about them, but it felt like that was White's declaration to Sean, and it's just going to confuse Sean even more because this is supposed to be Black. มึงก็รู้นี่ว่าที่เราจะเข้าไปบุกโรงงานมันอันตรายอ่ะถ้า Yeah, พวกเรา that's โด why น they จับ want แล้ว to เปิด test เผยตัว them. ขึ้นมามึงคิดว่าจะเป็นไงวะ ก็ดีกว่าพวกมึงตายไปนะ ตายไปแบบทุกคนไม่รู้ว่าพวกมึงเป็น See, exactly, he's caring beyond just the mission. He's actually caring about เตียวบ้าน them. กูมึงจะถามนู่นถามนี่ทำไมวะตกลงจุดยืนคืออะไร กูแค่อยากแน่ใจว่า สิ่งที่พวกเรากำลังจะทำอ่ะ มันมีความชอบธรรมในสายตาของคนทั่วไป They're not just being ไม่ vigilantes, ใช่ there แค่ is a ทำไป messaging behind what เดี๋ยว they're คน doing. จะเข้าใจว่าเราไม่ชอบไอ้ทวีแล้วไปป่วนมัน Exactly. ทำแบบเนี้ย
ไม่มีทางได้แนวร่วมจากสังคมเลยถ้าเราไม่แม่นในหลักการ I agree with him in this because in the end the media can switch the messaging around. ไอ้สิ่งที่เราจะไปทำอ่ะ ถ้าพวกเราแต่พุ่งไปข้างหน้าบางทีไม่อาจจะชิบหายกว่าเดิมก็ได้ Yeah. You guys are not thinking about a bigger picture, you're thinking very in the ที่ moment. มึงพูดก็ไม่ผิด ไม่ผิด แต่ก็ไม่ถูก กูโอเคนะที่มึงช่วยกู แต่งานนี้มันเสี่ยงมาก He wants to know if you're willing, like you're capable. ถ้าเกิดมีใครโดนจับขึ้นมา กูไม่อยากให้มันพลาด พวกเราเป็นคนทำสังคมก็ต้องตั้งคำถามอยู่แล้วปะ กูไม่สนใจหรอก Yeah, I was gonna say Sean doesn't care. He clearly has lost way too much for him มั to นก็ไม่ care. ต่างอะไรจากพวกที่เราเกลียด ขอบเขตมึงอยู่ตรงไหนวะชอน Death. คนอย่างมึงเนี่ยนะ จะมาสอนกูเรื่องขอบ Sean's is เขต when he dies. งั้นกูจะบอกให้มึงฟังนะ ถ้ากูต้องตาย เพื่อแลกกับ I could trade my life for his death. See? กูก็ยอม Sean has just tunnel vision and he doesn't care if he gets hurt in the process. Again, there was the clue about what happened to someone's employment, in Talby's employment. His father, clearly. แต่อย่าพากูออกจากขบวน เพราะว่ากูคิดไม่เหมือนมึงก็พอ ที่กูทำแบบเนี้ย กูไม่ได้อยากผลักมึงออกไป กูแค่อยากมั่นใจเฉยๆ ว่ามึง Tested him. That's what's going on, yeah. มึงฟังนะไอ้ชอน แต่ก่อนเนี่ย กูจะบ้าดีเดือดขนาดไหน แต่ว่าตอนเนี้ย กูคิดถึงความเป็นความตายมากกว่า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เดินไปด้วยกัน มันไปได้ไกลกว่านะเว้ย Together. It feels like he's talking like they're a couple. Also, I've just noticed they've ตั้ง made แต่เมื่อไหร่วะ like off ที่มึงคิด more ว่าชีวิต rosy มึง around here to show him being สำ drunk. คัญกว่าอุดมการณ์ที่มึงเชื่อ มึงบอกกูหน่อยดิ อะไรที่ทำให้มึงเปลี่ยน หรือว่า Because he was always like this. คราวนั้นที่มึงใกล้ตายใช่ไหม He saw the white light. มึงมั่นใจเหรอว่า การยอมตายเพื่อยืนยันสิ่งที่มึงเชื่อเป็นเรื่องที่ถูก It's the whole thing of becoming a martyr, isn't it? กูจะยกตัวอย่างง่ายๆนะ มึงข้ามทางม้าลาย ไม่มองซ้ายมองขวา เพราะมึงเชื่อว่ามึงกำลังทำสิ่งที่ถูก มึงไม่สนใจเลยว่ารถเขาจะเบรกไหม แต่จู่ๆรถชนมึงตาย Oh, ทีเนี้ย okay. ชีวิตมึงจะพิสูจน์อะไรได้วะ ที่มึงทำทั้งหมดอะเพื่อยืนยันสิ่งที่ถูกต้อง ว่ารถต้องจอดให้คนข้ามถนนตามกฎหมาย Mm-hmm. มีแต่คนเขาจะมาด่ามึงอะว่ามึงข้ามถนนไม่ดูรถ แล้วมึงจะปล่อยให้พวกมันทำผิดๆแบบเนี้ยเหรอ สังคมแม่งชินกันหมดแล้ It's ว not like that. Maybe there's a different scenario. Is what he's แค่ trying to เรื่อง say. แค่ทางม้าลายเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับอะไรตั้งหลายอย่าง กฎหมายที่อ่อนไป ผู้บังคับใช้ที่เพิกเฉ For ย law enforcement การออกแบบถนนสามัญสำนึก วินัยจราจร จะมีสักกี่คนวะ ที่เขาเห็นการตายของมึงแล้วก็เห็นปัญหาพวกเนี้ย ทีเนี้ยมึงคิดได้ยังอะว่าการตายของมึงอะจะมี It ประโยช won't น์อะ get ไร him what he truly มึงไม่ wants. เข้าใจหรอก ว่า But เรื่อ this ง is เนี้ the ยมัน problem. สำคัญกับกูขนา The ดไหน miscommunication. กูรอโอกาสนี้มานานมาก ต่อให้กูต้องแลกอ่ะ กูก็ยอม กูไม่ได้มาขัดขวางเรื่องที่มึงจะไปแก้ไขให้ทวี He's just saying there might be a แต่ different way กู to อยาก do ให้มึงคิดรอบ it. คอบรอบด้านกว่านี้ He doesn't want him to be hurt. Oh, here we go. อย่ามาเล่นกับหัวกู See, look, see how when he's drunk he's being a bit. Yeah, look, he's being a bit touchy-feely. หนักชิบหาย And little moments like this, watching White care for Sean. I really do hope soon, because we're getting the halfway point, things really will pick up, that either Black wakes up soon, or he tells Sean. I hope in the next few episodes that happens. Don't be petty, don't kick him. คดีนี้นะครับ เป็นคดีวิสามัญฆาตกรรม ปกติแล้วเนี่ย จะชันสูตรโดยเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนิติเวชและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลคดีนี้ ยังไงเนี่ย ผมก็จะหาทางช่วยพวกคุณให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ดูจากแนวโน้มแล้วเหมือนกับว่าตำรวจจะทำเกินกว่าเหตุนะครับ Oh. So แต่ they เรื่ used อง excessive หลัก force. ฐานยาเสพติดนี่ดูเหมือนว่าสามี Unless the father was จะมี the ส่วนเกี่ยวข้อง scapegoat. ชัดเจนนะฮะ And this is the trajectory of what changed Sean's life, I เขาไม่มี imagine. ทางทำแบบนั้น ผมคิดว่าถ้าคุณจะสู้คดียาเสพติดเนี่ยนะครับ โอกาสชนะนี่ค่อนข้างยากครับ This is why he's so hell-bent on getting ผมแนะ revenge. นำว่าสู้ไปในแนวทางที่ผมบอกจะ
ดีกว่านะครับ Let's see what happens ใคร here. ยิงพ่อผม น้องอย่ามาเซาซีพี่นะ พวกเดียวกันใช่ป่ะนี่ช่วยปกปิดน้องให้ยาบอกกูบอกมาดิรีบบอกมาดิ Yeah, his dad, what did you expect him to... Problem is, dude. อะไรของมึงเนี่ย เอาแขนมาสอดอยู่ที่คอกูทำไมอ่ะ มึง You're having a ดึงแขน nightmare. กูไป กูเนี่ยนะจะดึงแขนมึง แขนกูไปสอดบนคอมึงเองมั้ง Yeah, he must have a dead arm. And then he falls on him. มึง เป็นอะไร ขาดแคลเซียมเหรอไง แขนกูชาเพราะมึงนี่แหละ Yeah, it's gonna be numb because you're laying on it. ตกลงกูทำอะไรวะเมื่อคืน Got very drunk. มันฝันอะไรสักอย่างอะปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น กอดกูแน่นเลย Be very careful trying to wake someone up in a dream. You've got to be very careful doing that. จะไม่ถามกูหน่อยเหรอว่ากูฝันว่าอะไร ไม่อะถ้ามึงอยากเล่ามึงก็เล่าไปละ Okay, good on you, White. ถ้า It might make him trust you a little bit. มึงก็ถีบให้กูตื่นเลยแล้วกัน แขนมึงจะได้ไม่ต้องมาสอดอยู่ที่คอกูอีก Like you just like that. แกม พวกมึงสองคนไปที่โกดังสินค้า ปีนเข้าทางนี้ ผ่านสวน ผ่านบ่อดักไขมัน In fact, he has so much planned out. มึงจะใช้วิธีอะไรก็ได้ คอยป่วนประสาทมัน ให้รปภกับคนงานของมันทุกคนเข้ามาอยู่ในนี้ To distract them? It's these two. ส่วนกูกับแบ็กจะแยกไปที่สายการผลิต กูจะไปเช็คที่ห้องมอนิเตอร์ ส่วนในแบ็กมึงเอาสารขมเนี่ยไปที่สายพานริมสุด ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มที่ดังที่สุดของมัน หลังจาก The นั้น thing is, มึง would ตาม it ท่ really อ make ส่ง them เครื่องดื่ม boycott ไป or เรื่ they... อยๆมึงจะเจอแท้งผสม มึงปีนขึ้นไป แล้วก็เทสารขมทั้งหมดลงไปในนี้ หยิบสารขม White clearly doesn't agree with this. He can just sense it just won't end well. And it would make them probably look worse เข้าใจ off ที่กูพูดปะเนี่ย than Taui. กูเข้าใจ แต่กูแค่ไม่เก็ตว่าเราต้องใส่สารไอ้นี่เป็นจริงเหรอวะ มึงก็รีบทำแล้วก็รีบออกมา It is his plan. That's the problem. He did say yes to the plan. ลองชิมดิ That's what I was thinking about it being ขนาดมึงยัง toxic. ไม่กล้าชิมเลย This is my issue. What if it is อันตราย toxic? จริงๆอะ Go on, taste it. มึงแน่ใจนะ กูแน่ใจ กูทำรีเสิร์ชมาละ Did you รี know? เสิร์ชมาแต่ไม่ยอมแดก Right? Exactly. Okay, so it's just really, really bitter. นะ ขมชิบหาย มันก็ต้องขมเดี๋ยววะ มึงเล่นกินเกลียวซะขนาดนั้นน่ะ I just feel like they're not seeing the bigger แล้วมี picture. อาการอะไรไหม ก็ไม่มี มึงไม่เห็นตายเลย แต่กูขม Sean's like, it works. It works. อ้าไหมอ่ะ กูบอกให้อ้าปาก เคี้ยวด้วยความหวานจะได้แตกจะได้หายขม Oh, see, another moment of Karen. Just these little things that he does. วิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดละ แล้วมึงเนี่ยก็ห้ามออกนอกแผน He's going to ruin the plan. เข้าใจปะ And Sean's going to beat the มึงล crap อง out คิด of ดูดี him. นะ ขนาดกูเนี่ยยังแดกไม่ได้เลย แล้วคนที่ซื้อไปอ่ะเขาแดกเขาจะเป็นยังไงอ่ะ กูว่าแผนเนี้ยมันทำให้คนด่าพวกเรามากกว่านะ ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยมันมีคนด่าอยู่แล้ว True. ไม่ใช่ทุกคน You're หรอก always ที่จะ going to เห็น be ด้วยกับเรา condemned. อ่ะ มึง แต่คนที่เขาซื้อไปอ่ะเขาโดนกับตัวนะเว้ย มันอิมแพกมากกว่าที่เขาดูในภาพในข่าวนะ See how they're using the other side of the argument in Come this on, episode. Guamana. White is that other Come on. side. เลิกพูดคำนี้กับกูได้ละ กูไม่ได้กลัว กูอยากให้แผนสำเร็จ งั้นมึงรับปากกูมาก่อน ว่ามึงจะไม่ทำอะไรให้แผนเสียอีก He'll jeopardize it. รับปากมา See how he wants Sean to succeed, but he just doesn't want him to get in trouble. He wants, and he doesn't want him to be hated. He wants people to understand his point.
I really love the way this is filmed. Like you see the sweat on them, มึงกลัวอะไรวะ แก๊งเราไม่เคยมี the ประวัติอาชญากรรม coloration. การตรวจลายนิ้วมืออะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเว้ย Oh, มึง okay. เพชชั่นกับแผนกูได้ปะ See how he's coming up about the fingerprints and a criminal record, and he understands. He's clearly researched this thoroughly. But they still should have had gloves. Because isn't it like they can still definitely get your fingerprints? Or your shoe print, and then find out the match of shoes and who owns those type of shoes. Because they can figure out your size as well. ตรงนี้คือทางเข้าฝ่ายวิจัย น่าจะเชื่อมต่อไปถึงฝ่ายการผลิต เดี๋ยวมึงไปดูฝั่งนู้นว่ายังมีคนทำงานอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวกูไปฝั่งนี้ มาทำอะไรครับเนี่ย See? Something was bound to happen. คุณเตชิให้ผมมาเอางานวิจัยของเครื่องดื่มตัวใหม่ครับ He now knows your face, by the แจ้ง way. ไงครับว่าจะมีคนเข้ามา ทางคุณเตชิเขาเร่งมาอีกทีอะครับ ต้องส่งตรวจพรุ่งนี้ ถ้างั้น I mean, ผมไปเปิดไฟห้อง Smart ซี thinking on White's part, but he ไม่ now เป็นไรครับ has seen your face. ผมดูเสร็จแล้ว I mean, White did kind of have the right thing there. He's knocked him out. มาช่วยกูเอาร่างเข้าไปซ่อนข้างในก่อน มึงทำเกินไปปะวะ เมื่อกี้กูคุยกับพี่เขาได้แล้วอะ แล้วมึงเปิดหน้าทำไม That ถ้าเขาจำหน้ามึงได้ พวกเราจะซวยกันหมด unless they find out, he's in hospital in a มึง coma. บอกว่า จะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไง นอกจากไอ้ทวีอะแล้วนี่อะไรอะ ยังไงก็ไม่ตายหรอก เดี๋ยวก็ฟื้น Yeah, he's just อะไร knocked ที่ him กู out. ต้องทำอะกูก็ทำ There, I need เพื่อให้แผนกู that is a big issue with Sean. That is a dangerous person to be around when they don't care. ชอน มึงใส่เสื้อกาวหน่อยไหมอะมึงจะได้ไม่ต้องทำลายเขาไง ถ้าเจอคนอื่นเดี๋ยวกูคุยให้ จะมีปัญหาเลยนักหนาวะ He's trying ครั้งนี้มึงไม่ใช่คน to come up with solutions, but I don't know if that would work. สิ่งที่มึงทำกับพวกเขามันก็ผิดเหมือนกันไม่ใช่หรอวะ People always get caught in the crossfires. ถ้ามึงไม่อยากทำอะกูไม่ว่านะ แต่มึงอย่าขวางทางกูก็พอ ปิดปากด้วย พอได้ Why did you keep asking this? You know he would have done stuff like this. มึงช่วยพูดให้กำลังใจกูหน่อยได้ปะ I don't think he มึง wants คิด to ว่าที่กู encourage ทำอยู่ you. อ่ะ กูสนุกเหรอ That's a close up. มึงคิดว่ากูไม่กลัวเหรอ Oh, he's expressing his concern to White. He doesn't do this, Sean. กูขอโทษ ที่กูพูด กูอยากให้มึงได้ในสิ่งที่มึงต้องการ But he didn't want you to มี get คน hurt. เห็นด้วยไม่ใช่ต่อต้าน เอาเหอะ พอถึงเวลา Oh, look, แค่ he's ใส่ crying. สายลงในเครื่องก็พอ แล้วก็ถอดชุดเชี่ยนี่ออกได้ละ This is the most fear we've seen Sean admit to. แล้วอย่าออกนอกแผนอีกอะ He's going to ruin it. We know this. Come on. มานั่งนี่ก่อน พอถึงตี 5แล้วค่อยเริ่มแผนกัน Fire. Okay, what's going on here? Are they gonna have a heart-to-heart about people they like? แกม They are. Look how he's laying to the side. มึงเคยมองตาใคร แล้วรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นปะ Yep. อะไรของมึงวะ Not you. He's not into you. มองตามึงแล้วไม่ได้จริงๆวะ มันก็ต้องไม่ได้ดิวะมึง Yeah, because you don't like him like that. ข้างรักของมึงอะ So he's a hopeless มึง romantic. ไม่รู้หรอกเว้ย Oh, he does.
the ก็วัน violin ๆกู playing แต่กับไอ้แบ็คอะมึงจะมีใครเป็นตัวเป็นตนวะ because black is what he wants. กูไม่ได้คบ แต่กูมีฟีลแบบนั้นนะเว้ย มองตาครั้งแรกก็รู้เลยว่ากูชอบเขา คิดกับเขามากกว่าเพื่อน ยิ่งอยู่ใกล้กูก็ยิ่งรู้สึก Well, we'll see. We'll see who he's actually talking about. But I'm gonna go with black right now. แต่กูก็กลัวกูคิดไปเองข้างเดียว กูเลยไม่กล้าบอก กลัวว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไป มึงบอกกูข้างรักอะมึง True. หนักกว่ากูอีกมึงรู้ตัวปะ You're also scared of love. ใครวะ กูรู้จักปะ White has been too concerned and worried about the plan for him. He's gonna mess it up, or he's intentionally not going to go through with it. He's still messing it up. ถึงเวลาที่มึงต้องเอาสารขมไปใส่แทนเครื่องดื่มแล้ว Also, why didn't you do it, Sean? If you were so concerned with White or Black not following through because of him questioning you, you should have done it. Because we know the guy he likes is a police officer. What happens when he gets involved? Oh, see? And then he holds it in his hand. Hell no. I love, look at the way it's shot, the colors. Come on, people. One side's not even working anymore. Oh, look at what it is. พวกคุณไปรวมกันที่จุดรวมพลหนึ่ง ไปได้ Because things are gonna really spiral really quickly. Because I don't see him putting in the substance มึง into รายการผลิตหรือยัง the tank. งั้นมึงเช็คให้ดีๆนะ ว่าเครื่องดื่มตัวนั้นน่ะเป็นเครื่องดื่มที่ดังที่สุดของมัน You can see it in Sean's eyes. Oh, so intense. Honestly, this shit gets better and better because it gets even more intense. I will say they are just going to leave fingerprint evidence everywhere. I know they spoke about it, it's still going to be everywhere. See, here we go. ไอ้แบ็คมึงใส่ลงไปดิ รออะไรอ่ะ เชี่ยแบ็ค บอกให้มึงใส่ลงไปไง มึงทำอะไรของมึงอ่ะ Yeah, I was gonna say, what are you up to? Oh, he's taking a picture. What is this? Okay. What kind of evidence is he gonna use that for? Is that to say this is what can ใส่เค happen? รื่องไง Was he gonna make it look like they add substances into their drink? Like illegal substances. Here we go. See, White did try to fight. Is he gonna knock him over the banister? Okay. I mean, they helped one another. Doesn't mean Sean's gonna forgive you. Hey, Sean! ทำไมมึงไม่ตามแผน มันเฮี้ยอะไร ไอ้เหี้ยชอนมึงใจเย็นก่อนไอ้ชอน ไอ้ชอน อยากจะพังหมดเพราะมึงเนี่ย
Look at him trying to run. He's gonna choke him out. He is, look. Problem is, he does use excessive force. This could kill someone. กูเชื่อใจมึง มึงทำแบบนี้กับ Trusted กูได้ you. ยังไง This is why Sean doesn't let his guard down. พ่อกูต้องมาตาย เพราะความเหี้ยจากพวกมัน He's confessing it was his dad to him. ในวินาทีที่สติของผมเลือนลาง ลมหายใจกำลังจะขาด และใกล้ตายด้วยมือของชอน มันทำให้ผมเริ่มไม่แน่ใจกับสิ่งที่ทำลงไป ถ้ามันไม่ได้ผล เขาคงอยากให้ผมรับผิดชอบด้วยชีวิต So I was just generally just watching in this moment when he does these inner monologues. That was a very intense episode. Again, it goes in the blink of an eye. Because they're so short, and I know they're editing it along the way, they're doing a really good job. I love, as I always speak about, that it's quite dark in terms of the scheme of it. You know, it's not a generally brightly lit show. And that goes with the theme. For me, White is that other side of reasoning. So we have the gang and their means, and they talk about that. White is the other side of that. They're trying to give you 2 points of view here. They're trying to show both sides so that we can understand better about the situations and why people do what they do. Also, White does come from a different background as well. So the things that have happened to him, he does view it very differently, and he will, but he's also clearly he cares about the gang. As time's gone on, he's started to care about what happens to them. He mentioned it at the beginning. He doesn't want them to die, and that's, I think, the problem that lies within the group. They are willing to die for their cause. The problem is how does that then get interpreted? Because people can shift it when you're not around to speak your side of the story. People can shift it. We also saw just how close they were starting to become, and that's Sean and White. Sean trusts who he thinks is black. He said, I trusted you. He spoke about his father dying at the end there. He even showed that moment of weakness about being scared. He's even drunk in front of White. And he was starting to let his guard down. He was seeing this different person, and it was making him really like what I think Black was becoming. As much as he questions it, you could see he was opening up, he was allowing this person in, and he doesn't let a lot of people in. It gave us a clear backstory on why he seeks revenge and why he's so narrow-minded, but there lies in the problem, is he's not seeing the bigger picture, and not just about, you know, becoming a martyr and his own safety, the people around him. What was he? I don't know if his mother's alive, but what she would think. White doesn't want anything to happen to Sean. He clearly likes him. We've seen him be jealous already. He wants him to know that he cares for him. I will say White did come up with several reasonings why they've got to be careful, because he wants the plan to succeed, but he doesn't want Sean to fail beyond that. Now, I don't know if he took those pictures to then say these are substances that they put in their drinks, because that way, if you indicate that they're putting harmful chemicals in people's drinks, people could say he's a crook and damaging him, and he could lose he could lose his business. He could, I don't know about prison, because we talked about other aspects of, you know, when you have a status, you can get away with stuff. But I think for Sean as well, what was frustrating is he never came up with a solution. White, he just questioned it a lot, and of course we saw moments when he said, I just don't want you to fail, I want to make sure this is right. But it wasn't until the end, and because he didn't come up with ideas beforehand, it's hard to know what's going on, because they don't really communicate that well. But was it intense, and you knew once he did that Sean was going to take out his aggression on him, because I think out of the whole group, he
I think he actually trusts now this black person, because it's white, the most, or at least he thought he did, and it's clear a betrayal. It's how they rectify that. I don't know, but I do hope soon that White may reveal who he is to Sean. But it's hard because once that happens, do we go to the side of betrayal or do we get everyone to understand? I don't know. And then with Yok and Graham, they had their little moment together where it was Yok confessing. They both of them clearly do fall in love quite easily. Yok is completely besotted, and he's dangerous. And I think that's the problem with all of them. They are willing to sacrifice themselves without understanding the full means and the repercussions of it. Now, with Graham, it feels like he's talking about black, but it could be just me and whoever else agrees jumping to conclusions. It could be Eugene. They haven't clearly stated for Graham yet, but we'll see. But I did like their little conversation, about looking in someone's eyes. Because it's true, some people can look at someone and there's something about them that is very different. Eyes are very telling. Then we had a thing about fingerprints. I still think they're leaving evidence everywhere. But really intense episode. Really well acted. We're really getting to the crux of Sean's pain and Sean's trauma. We've got a little bit of everyone. But yeah, I definitely felt we intentionally were seeing two sides of the same coin. I really feel like White is trying to represent the other side, maybe the rationale, because he's trying to look at a bigger picture. And as he says, he doesn't want people to hate them and think they're vigilantes, they're criminals. He wants people to believe that they're doing it for a means and that they're trying to better the world and take Towie down. That's why Graham, I think, started to question things, because they have debates and discussions. So he can sit back and think about it. Really like this episode. Just really intense. And if you think about it, it was shot... Okay, so it was more or less just, two places it was shot? So the garage and then at the factory. Think about that. Like, they're using minimal amounts of sceneries and places, and it just really works. Thank you for watching.